Azul. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Bonjour, salam. Anda tebɣum tilim. Ass-agi d ass n lexmis, 28 meɣres 2024. Attan d 5 ɣir 3 ddqayeq. Aql-aɣ rrif l'artisanat. Ass-agi d ass wis 18 n Remḍan. Yettɛedday ccher Remḍan. Alors, nenna-yas ad wen-id-nawi kra n ttṣawer akini di tṣebḥit. La ville de Tizi Ouzou. Aql-aɣ zdat l'artisanat. Tettwalim ttjurat tiqdimin. Icebba-yi-d Rebbi lɛehd n Fransa i tent-ẓẓan. Voilà, ma wagi d l'artisanat. L'artisanat. Atan l'artisanat. La maison de l'artisanat. Yella ciṭuḥ ubeḥri di tṣebḥit akini. Atnan les premiers fourgons yettawin la nouvelle ville, akkit atnan wwḍen-d. C'est bon, le transport vers la nouvelle ville, meɛna ma yeččur. Ababa. Qrib ɣliɣ. Meɛna ma ččuren. Malheureusement, yeṭṭlam. Yeṭṭlam yeqqim dihina. Voilà. Belle vue de Tizi Ouzou. Tagi la place de la mairie. Tettwalim tagi. Le rond-point du centre-ville. Tettwalim. Tettwalim aggur. Pleine lune. Mbeɛd tura ad yebda ad yettenqas. Hop. Voilà. Belles images, hein. Centre-ville. Tizi Ouzou. Des vues imprenables, akken qqaren. Voilà. Voilà, d abrid yettawin ar la nouvelle ville dihina. Alors, tura akkagi, c'est la grande rue, rrif l'hôtel Abzim, lǧiha les galeries, les anciennes galeries. Ad wen-d-fkeɣ 4 ddqayeq. Akka. Tanemmirt-nwen. La marche matinale, mačči aṭas tineggura-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.